Nah, mungkin dimulai ayah tak pernah tak ketoga. Dimungku indak kanampaan. Apo nan ayah rasokan. Ba'a karehnya kehidupan. Ba'a baliknya tarasubaban. Ba'a padiahnya batin manahan. Menjadi ayah nan dibanggakan. Dari pagi sampai patang nak, umpamu di sawah jadi ladang. Ayah bakureh membantiang tulang, maangke camkua merambahkan parang. Batanam bijo nak bakambang, batanam jagung batanam kacang, kaki malapua kuduk abalang. Di salu hujan jo paneh, pinggang rangki tangan malaleh. Di lapuk hujan dilangkap panih, kadang di batin timbang talinte. Ma'arok nan indak jale, di sisi lain tak silap kue. Ayah lah mencubo berkure, demi sagantang sabi terbare. Ayah cubo karajukan. Untuk apa kata dua itu nak? Supaya makan kalian tidak tersandar, jalan kalian jangan saset, saat sekolah kalian tidak terkarik-karik. Jangan sampai ayah kani upe, karena indah babue. Ayah tidak ingin nasib kalian sama jo ayah, mabuk diarak untung susah. Dia ulah dulu salah langkah, ndak tamek sekolah, jarang beribadah. Itu kareh nah, sakareh muko ayah. Maafkan ayah nah. Ayah nan acok bakato kasa. Ayah nan mungkin kurang sabar. Ayah nan selalu merasobana, sakadar mengganti kalian atau mahalia baka panjangan. Ayah nan indak selama ibu kalian, bukan ayah ndak sayang. Katiko ayah maari-ari atau berang memakia-makia, itu supaya kalian jangan lambat dan terbiasa maleh jo ancir. Iku anda baranjak dari lapir. Jangan sampai kalian tagulicir, kalah baradu cadia. Kalian batanam kurang mengambil. Cubolah kalian calia, dunia kolah terbulak alia. Katiko derajat ibu kalian lebih mulia dari ayah. Katiko kalian mendiamkan ayah. Katiko kalian sedang marah. Katiko aduh timbul masalah. Kalian lebih memilih bas anda cuma malu bundo, seakan ayah ndak ada. Ayah tarimu kasadonyo nak, biarlah nak, nan pantiang tangi kalian rado, hilang rasa tasak di dado. Kalau ibu kalian menangi, itulah biasa nak. Hati padusi memang putih aja lambe, salabik suto. Tapi, apa kalian pernah tahu nak? Apa kalian pernah mencari? Apa kalian pernah mendengar? Katiko ayah baurai ayi matu, marah sobat salah jo marah sobat doso. Katiko ayah ndak sanggup mencarikan apa yang kalian inginkan. Katiko itulah jiwa ayah talampau sadiana. Nanda bisa ayah seluakan. Janganlah kalian bandiang-bandiangkan
ayah kalian jo ayah-ayah orang nan lain nak. Ndak mungkin ayah kalian sama atau menyamakan jo orang lain. Urang basawah babandatiku, ayah basawah babandacie. Urang ba ayah ke orang kayo nak, kalian ba ayah ke orang bansai. Ketahuilah nak, ketika ayam matu matitik di pipi laki-laki, itu bukan ayam matu biasa, bukan ayam matu cengeng, tapi ayam matu karena sadih nan sangat dalam, sadih jo padia nan dak tatahankan. Ibarat bule daun nipah, di dalamnya pijak basagi, di luar lipe ndak berubah nak, di dalamlah hancur tiok lagi. Pahamkanlah itu nak.